بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. الحمد لله, Далла хастам бу, юха-юха Далла хастам бу вай, Ӏийдане кхачийтина волу оцу АллахӀ Далла. Ӏийда вайна ма-хаъара деза долу Ӏибадат, мархи бутт кхабар дӀабаьлча хуьлуш ду Ӏийд. Ӏийд бохуш дерг Ӏарбу дош ду иза, عاد يعود, юхавеара боху маьӀна ду иза. Юха-юха хьаша ву и вайна юхавогӀуш. ХӀора шалахьа доккха долу Ӏибадат Далла, марханаш кхаьбна, терхьаш дина, сагӀанаш делла, ламазаш дина, Къуръанаш дешна, даккхий долу Ӏибадаташ шена чохь гуллуш долу и мархи бутт чекхбаьлча хуьлуш ду Ӏийд де. Вайна ма-хаъара бусулба нехан ши Ӏийд ду вай, гӀурбан Ӏийд ду вай, марха доста Ӏийд ду вай. И шиъ а бусулба нахана чӀогӀа деза ду, хаза ду и шиъ. ХӀунда аьлча Дала хаза дина уьш. Йовмул-джаиза, совгӀат ло де ду иза. ТӀаккха хӀора къаьмнаши, хӀора умматан, хӀора динаша шай-шай Ӏийд хуьлу, оьрсийн маттахь аьлча праздникаш, деза праздникаш. Ткъа бусулба нехан Ӏийд де, марха доста Ӏийд, гӀурбан Ӏийд, и коьрта, и шиъ а Ӏийд ду вай. ТӀаккха вай Ӏийд муха ду хьуна аьлча, кхидолу умматашкахь я кхидолу къаьмнашкахь долу Ӏийд а дац хӀара, шайна шен луъ-луъург лелош, Ӏеса хӀума лелош, маларш муьйлуш, самукъадолуш, массо а агӀор шайна луъург лелош де дац вайниг. Вайниг Ӏибадат дан де ду, и Ӏийд Ӏибадат дан де ду иза. Ӏийд ламаз до вай, и Ӏийд ламаз дар суннатун муаккада, чӀагӀдина суннат ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а шен оьмарехь Ӏийд дитина вац иза. Цундела бусулба нахана тӀехь ду-кх и Ӏийд кхочушдар, деза долу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат кхочушдан. Оцу дийнахьа Ӏийд де ламаз до вай, оцу дийнахьа вовшаха зерате гӀо вай, вовшаха марханаш къобал до вай. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш, Дела реза царна, массара вовшаха Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа марханаш къобал деш хилла цара. Оцу дийнахь вовшах зерате гӀо вай, оцу дийнахь гергарлонаш хуьтту вай, оцу хенахь и езачу меттехула лела вай, и дерриге Ӏибадат дан де ду-кх иза. И цундела ду иза самукъадолуш. Самукъа ца долу вай и мархи бутт дӀабаларна, амма самукъадолу вай и мархи бутт АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай кхабийтина, цу тӀехь хастам бо-кх вай. ХӀунда аьлча и мархи бутт хӀинццехь тӀебогӀуш бара вайна, вай сатуьйсуш мархи бутт хӀинца тӀекхочуш бу, хӀинца кхана, кхана бохуш, хьадехкира вай. ТӀаккха вайна ма-хаъара оцу дийнахьа бусулба нах муха хуьлу, самукъадолий хуьлу. ХӀунда аьлча деза долу Ӏибадат ду иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду-кх: «للصائم فرحتان يفرحهما». Марха кхобуш волчунна шозза самукъадалар хир долуш ду, шозза халзакхетар ду цунна, шозза кхаъ хир бу цунна, «فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه». Цхьа самукъадалар, хазахетар хир ду цунна марха достучу хенахь. Суьйранна марха достуш самукъадер ду цунна, и буьззина мархи бутт кхаба а кхаьбна, оцу ден чу ша ваьлча, и марха деш денна самукъадер ду цунна. ШолгӀаниг къематдийнахьа Далла дуьхьал кхетча, субхьанаху ва таӀала, оцу мархано шена деш долу шапаӀат гича, оцу мархин ял гича самукъадер ду-кх цунна, цецволий, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду-кх: «القرآن والصيام يشفعان للعبد يوم القيامة». Къуръано, мархано шапаӀат дийр долуш ду оцу Делан лайна. Мархано эр ду: «Я АллахӀ, منعته الطعام والشراب, я АллахӀ, аса дийнахь мацвира иза, хьагвира иза, хьан дуьхьа ша кхебира цо, فشفعني فيه, шапаӀат къобалдехьа шен», бохуш. Къуръано эр ду: «منعته النوم بالليل», буьйсанна ша доьшуш, хьан калам доьшуш, къахьегира цо, гӀеттина, Къуръан дийшира цо, шапаӀат дехьа ша бахьана долуш, аьлла, Дала цаьршинна шапаӀат къобалдина, и бусулба стаг оцу ялсамани чу вогӀур волуш ву. Оццула самукъадолу де ду-кх вайна и тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «إذا كان يوم الفطر», марха дуьйцуш Ӏийд дийна тӀекхаьчча, «وقفت الملائكة على أبواب الطرق», маликаша вахьа хуьйжи некъашкахьа, некъаш дӀабуьллучохьа, цара олу, «فنادوا», цара кхойкху тӀаккха: «يا معشر المسلمين», хӀай бусулба нехан тоба, «اغدوا إلى رب كريم», сийлахь волу, комаьрша волчу Деле гӀойша, Ӏийд ламазе гӀо бохург ду иза. «يمن بالخير», дика луш волу, «ويجزي عليه الجزيل», дуккха дика деш хилла волу ву иза, дай. Цул тӀаьхьа ламаз дича цара, маликаш олу боху дуй: «إن ربكم قد غفر لكم», баккъал а Дала шуна гечдина ду шуна. Ӏийд ламаз дина, хьо оцу маьждиг чуьра ара ма ваьллахь, Дала гечдина ара волуш ву. Мел доккха ду и йовмул-джаиза, совгӀат хьаоьцу де ду иза. Дерриге, хӀунда аьлча оцу маликаш олу-кх: «وقد أمر ربكم», шу Дала омра дира, بالقيام, буьйсанна гӀитта аьлла, терхьаш дира вай. فقمتم, шу гӀиттира. وأمرتم بالصيام, марха кхабарца омра дира Дала шуьга, فصمتم, марха кхийбира аша. وأطعتم ربكم, Далла муьтӀахь хилира шу. Оцу мархи баттахь Дала аьлларг дина, марха кхабарца, Къуръан дешарца, сагӀанаш дарца, буьйсанна ламазаш гӀуьттуш, ламазаш деш, Къуръан доьшуш, массо а дика белхаша оцу баттахь бабина, тӀаккха Дала гечдеш ду-кх оцу нахана. Оццула деза де ду иза. Цундела бусалба наха оцу дийнахьа самукъа долуш хила безаш бу и марха кхаба а кхаьбна. ХӀунда аьлча хьалха дӀабахана болу дикачу наха олуш хилла: «ليس العيد», Ӏийд де дац шуна, и праздник дац шуна, «لمن لبس الثوب الجديد», керла духарна тӀедоьхначунна дац иза. Керла духарна тӀе а доьхна хьо, мархи баттахь хьан луъург лела а дина, Дала бохург ца деш, марха а ца кхобуш, Къуръан а ца доьшуш, буьйса гӀатта а ца гӀуш, терхьаш ца деш, лела а лелла, оцу дийнахь хьо кечвелла, хьо тоьлла хӀуманна тӀе, тоьлла говран тӀе хаарх, тоьлла машен тӀе хаарх, и дац, хьан Ӏийд дац иза. И Ӏийд хьенан ду? Дала аьлларг дина, Далла муьтӀахь хила, марханаш кхабарца, сагӀанаш даларца, закат даларца, Къуръан дешарца, ламазаш дарца, Ӏийд дарца, дерриге хӀума и эцарна ду и керла Ӏийд догӀуш. ТӀаккха пайхамар аьлла ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن لكل قوم عيدا». ХӀора къам шен Ӏийд ду, шен самукъа долуш цхьа де ду церан. «وهذا عيدنا», хӀара вай Ӏийд ду шуна, бусалбанех аьлла. ХӀара цхьана адамийн Ӏийд дац хӀара, я шина адамийн дац, цхьана тобанна дац хӀара. ХӀара цхьана юьрта дац хӀара, цхьана пачхьалкха дац, цхьана къома дац, массо а бусалбанех Ӏийд ду-кх хӀара. Дерриге бусалбанех самукъа долуша цхьа деза Ӏийд ду-кх иза. ТӀаккха эцу Ӏийданахьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кечлуш хилла иза. Оцу Ӏийданна тӀедухуш шен духар хилла, цунна шен оба хилла, цул тӀаьхьа асхьабаш хилла, шайн дӀадуьллуьйту кийча духар хилла оцу дийнахь кечлой, хаза Ӏатар тухий, лийча а луьйчий. Оцу Ӏийдане воьдуча, цхьана некъа тӀехула Ӏийдане воьду иза, юхавогӀуш кхечу некъа тӀехула йогӀу, и ял дукха хилийта шайна. ХӀунда аьлча оцу дийнахьа дукха маликаш дуьссий, Деле доӀа деш, оцу марха кхаьбчарна къобалдар доьхуша хуьлуш хилла иза. Амма и мархи бутт дӀабаларха, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дуккха Ӏибадаташ ду вай дан, Ӏибадат дӀахедаш дац. ХӀунда аьлча Дала аьлла ду Къуръан чохь: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Далла Ӏибадат деш хилалахьа, хьайга валар кхаччалц. И мархи бутт дӀабаларха вай Ӏибадат дӀахедаш дац. Юха Дала мукъалахь оцу мархи бутт кхача дахьара бохуш, Деле доӀанаш деш. ХӀара кхаьбна болу мархи бутт Деле къобалбар доьхуш, юха-юха асхьабаш ма-хиллара, Дела реза хуьлда царна, цара ялх баттахь олуш хилла-кх цара, ялх баттахь и мархи бутт кхачаде бохуш доӀанаш дора цара, юха ялх баттахь и мархи бутт къобалде бохуш доӀанаш деш хилла. Дала, субхьанаху ва таӀала, вай марханаш къобалдойла, Дала вай терхаш къобалдойла, вай буьйсанна гӀиттина долу ламазаш, деш долу Къуръанаш, вай сагӀанаш, вай закатанаш Дала къобалдойла. ТӀаккха вайна ма-хаъара, мархи бутт чекхбала герга баха вай. Цундела чекхбаьлча, хӀун дан дезаш ду вай? Цхьаболчу чекхбалале мархи схьало, цхьаболчара Ӏийд ламаз далли, далара суннат ду иза. Ӏийд ламаз яла дӀататта мегар дац иза. ХӀунда аьлча и деннахьа миска нах, гӀаддай нах, церан самукъадоккхуш, хӀунда аьлча кхечеран самукъадалар терра, оцу дийнахьа цхьанний хӀумане уьш хьашт боцуш, шайна езарг оьцург, шайна малар оьцуш, кхидерг дагге шайна оьшуш долу хӀума оцу дийнахьа кхин болу бусалба нах санна самукъадалийта, самукъадоккху де ду-кх иза. ТӀаккха вовшаха вай зерате дахара вайн суннат ду оцу дийнахь, вовшах морх къобалдеш, вовшах чугӀуш, чай молуш, даар дууш, вовшах совгӀат луш, хаза хӀумаш ду-кх уьш, сийлахь ду-кх уьш, деза гӀиллакхаш ду-кх уьш, Дала къобалдойла вайна. لا إله إلا الله.